masithetha repentance your apology like saying I am sorry. It is more than that. Uyakwazi ngosothe xeqolo Thixo phela ube usiva usamangaleleka and umangaleleka iminyaka ngento eyi-one because he did not truly repent. Kunto ekuthiwa yi-true repentance where you repent manyanyana ude usuke ityala uyakwazi ulisenza ngokusele ulipentile ngokahle ngosothe uxolo mhlawumbi waconfessa eventually kodwa ityala usaliva ngoba awuripentanga manyanyana ngoba xa uripenta akodwa uxolo qha kodwa uchithwa kwezinto ezenza ityala phezu kwakho ngoba xa umosha kuneerekhodi ezibhalwayo so kuchithwa zona zingabi saba in place. Yile nto usivikile sowuthe uxolo ayikho kusigweba but abanye bathi awusikolelwe awusikolelanga awuripentanga manyanyana. Uripenta kukusola ngento yenzileyo usole to a point ngase ufe. uPeter waphi kuYesu abithi xa ikhalayo inkukhu wakhumbula into nguYesu wasishwe sirharha akaphela ulila qha waphinde wokuxela nasebazalwaneni. uYesu wayibona into yoba uripentele manyanyana wabesele sithi xa evukayo nimcela uPeter naye uba masidibane egaleni ityala licinyiwe. So xa silengeripentance sithetha ngochithwa kwezinto that governs impilo yethu ngendlela engeyiyongo. Now ndimele urepenta for families. Ifamily is strong kakhulu empilweni yomntu. In fact kwa uThixo ngoku beqala ibandla uliqale through families. Wavusa uAbraham wavusa uEve abantu bethu bayithu zange bazalwe badalwa kodwa bonke abantu abalandela emveni bazalwa akama waqala uThixo wakho yindlela kaNkulunkulu lena yozala ibandla ifamilies abantu la bona bazalwa yabona bathe bokona uThixo xa ethethayo uLando uDavide ndizawulelwe ndikhawulelwe esonweni ngoba uAbraham was a seed. uAbraham wayeyimbewu thina sasiyifruit yeseed. uAbraham waba corrupt neseed ibe corrupt iseed ibe corrupt lelo kudingeka irepentance. Sometimes zenziwa ngasithi kodwa zenziwe ngabantu abasizalayo zenziwe zifamily zethu. So we need to repent. Abanye bazenza bekasizali nosizala sisekubo nathi as a seed kubo sazala sesicorrupt ndizalelwe ndakhawulelwe so it is in me. I cannot help it is in me kodwa Thixo ndicela undincede. Now I want to repent for foundations zefamily zethu ngoba ngoba Thixo bebona zonke ifamily zigodly kodwa uliqina nami azikho godly zonke ifamily indawo esisuka kuzo zindawo ezingarayithanga and abanye banikelwa kwiirituals ezithile ngenxa yefamily. Now I want us to repent for family foundations zethu. I want us to cry unto God so that uNkulunkulu achithe yonke into eyenzekayo singekabikho nento eyenzeka sesikhona eyenzeka through our families. Thanazele urestorwa kwee-family lines zethu Nkosi yomusa isikelele. Simeni ngenyawo. I want us to cry in the Lord egameni lenkosi uJesu. Father in heaven, siyabulela Nkosi egameni lenkosi uJesu uKristu uNazaretha. Thixo wethu onamandla, we come before you. Baba wethu ogcwele onamandla onke, we concede extension that is sizalelwe sakhawulelwa esonweni Thixo wethu onamandla that our foundations are faulty. I believe bakebeza bafarisi besiya kuJohane ehlane ababona wathi inzala ndinye amahamba izalwa ngamahamba. Hallelujah. What is your killed prophets? Why is your killed prophets?
ezininzi alabakhawuni ningabarhamba self asikwazi ukwahlukaniswa nee-foundations zethu unless it's true repentance. Awuba uthi inkosi yenzile ifemeli yokuqala ithe xa isiwe ifemeli yokuqala kabuthixo yazala abantwana kwazala uAbeli kwazala uKhayini because yayikubo sasikubo isono siphila kubo. iBhayibhile lithi ixesha babenikeza umnikelo wamkelwa okaAbeli okaKhayini akamkelwa uKhayini waqhuba and wambulala umntakwabo. Uthi uyambuza uba where is your brother? Uyabuza uba am I my brother's keeper now? Samuthi umonakalo wesono mkhulu in our families. Abanye apha are hurt by their families. Abanye abulwanga magqirha aqala babulewe zifamily zabo and they carry ezo nhlungu. Ekuseni nje I want us to repent for hurting our families and also ask God uba asiphilise from wounds esifumene from our families. I will need healing. We need God. We need God. I want us to ask for forgiveness for hurting our loved ones. And also ask God to forgive abantu abasonayo ezifemelini zethu akesithandazi. Umzi wakho ulawule kakuhle. Into sihlangene nazo efemelini sibalekele kuyo, which is the church. I would like us to forgive the church for misunderstanding us in our church and hate us. Abanye benze mabomu, they don't know. But amazwi wabo, they cut deeper sometimes. They cut deeper sometimes. And we need to forgive them. But they are part of the family stage. Moving along. Njengothixo wenza ifamilies nje. Uke wavusa uAbraham. iBhayibhile ithi xa emvusayo uthe phuma phakathi kwabantu bakowenu. Uyezwile enokubonisa lona. When you read Joshua 24, uJoshua inyabangela uba ahambe uAbraham akhutshe kwabo because uyise wayekhonza isithixo. But now I want to use you. God waphuma kokwenu. I want to set you apart for le nto ndikubizela yona ngoba awunawuyifeza kule ndawo ukhulele kuyo. iBhayibhile ithi babesezweni namakhaledi Ure yayi-pagan nation, kwakukhonza isithixo. uThera xa ufunda iGenesis Rabbah ithi uThera wengazikhonza isithixo kodwa wayezenza azithengise. Yayi-source of income yakhe, wayezenza azithengise. Sisuka from no background apho bekutyiwa nakona uThixo ziifamily zethu. We need to repent for our families. Nanxa loo nto ithi kodwa phuma phakathi nokwenu simcela uThixo asikhuphe siphume completely and never look back kule area yoba sibaplease. Kwakumelanga basibaplease, siphume phumyane. Waphuma uAbraham wamke engayazi phaya khona. iBhayibhile ithi wahamba kodwa kule ndawo ndokubonisa yona. Wahamba engayazi phaya khona, washiya indawo comfortable kuyo, indawo akhulule kuyo. We need to get out of our families ngoba esinye sisibuyisela umfa.
buselumva Thixo makasincede asiphe amandla okuqhawula from our families ezinamandla omnye uthi sengawenza amasiko kodwa ayithuba lamasiko wenza into i-bond too much. We need to break that bond. We need to break the bond. Omnye sayazi uba into roko ayi-compromise. Zange yetshata umkhulu wam zikho zawutyiwa nziki. Lo mtshato is dedicated to foreign gods. I cannot go. I remained ekhaya and it was hurtful. Yayibuhlungu. Udadethu wolusa umntwana. Ndibathanda abantwana bakhe. Wabolusa ngesiko. Seyifikile ivangeli ekhaya. Zange bakhwetheni, zange emgidini. It was hurtful. God, I had to choose. Part of the family and God. Ngoba ndikhutshiwe. Thixo makasincede and repent for ukhutshwa esifemelini zethu. We need to get out. Ngoba umkhulu umsebenzi ongaphambili. We are only delaying God. Ngoba wonke umuntu lapha une-role to play emzimbeni and yakhe yedwa. Ngexesha sakulibasa ifemeli ulibasa wena uhambela phambili. Tikubona umuntu unworthy. Let's stand up and repent. Stand up and repent. And repent. For attachment engaka to our families. Ibuhlungu yona. But that's what we have to go through. As Tanda said. 7:39. Uthi bangaba umuntu uthanda umntana wakhe okanye uthanda umzali wakhe okanye umntana uthanda umzali wakhe ngaphezu koThixo uthi angamfanelanga unworthy. We are unworthy. We love them so much. Despite basonise. Bible ithi uThixo regards us as unworthy believers. We are unworthy. Uthi asimfanelanga. Asimfanelanga. Basi abathanda ukodlula yena bafanelanga. uYesu uyadlula basi siyamthanda. Banajonga basenza njani. Uthi banyamthanda igcineni yonke imithetho yabo. Now God the imithetho we prove our love to God. Not ngokhonza every day. God the imithetho we prove our love to God. Now ngokona sisazi basiyona because we love our children. Because we love ngalondlela leyo. Ngalondlela leyo. My firstborn baby, Oluka. Zange yazi uba ulukile. Andiye. Beluswa nina ngesiko zandiye. Zalwa ndini. Andiye. I love you, not more than God. I love you, not more than God. Zange ngibone. And then I did the flu. But it had to happen. It had to happen. Langa uNkulunkulu. Mahara usindiso. Kodwa komahara uNkulunkulu. Une-cost. Ngekhazini. Ndingabi ngoku. Kodwa bethubeni. Babethe sazabonakala umahluko. Phambi komalungisa. Nabayengomalungisa. Sezabonakala nomkhonzayo uThixo abangamkhonziyo. Ngophepho lona bakhwimile bekuweyo. Abasazibona zonke izinto clear. Bona zonke izinto clear. Want us to repent for loving our children ngaphezu koNkulunkulu. For loving our spouse ngaphezu koNkulunkulu. For loving abazali bethu ngaphezu koNkulunkulu. We need to repent for that. We are fixing family foundations up. Sohamba noNkulunkulu kakuhle. Independence enye indlela zohamba noThixo. You repent every day. Sometimes you stumble. God, you get up and repent and walk with God again and never look back. Tell us the
Baba wethu onamandla. Point for last. 1 Timothy, chapter number 5, verse 8. Uthi umuntu who does not provide for his family, ithi uliphikile ukholo. Wodlula laboni ngongcola oku. We are supposed to provide for our families. Kabi ngusityele. To provide for our families. Kabi ngusityele. Braai town. Ekhaya ibe nemibrayi. Oh, I see. Those things we do. Uthi ba we fail to provide for our families. Singcolile. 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 Want us to repent for failing to provide for our families. There are all kinds of excuses and failed to provide for our families. I say bakala ukuthi excuses bakala bayahlakazela. Ayahlakazela. Ube selfish. Wewe na cha, ube selfish wewe na cha. Ungaba uyabantu beyabahoya. Sinesono ngalonto for God. I want us to repent for that as well. Egama lika Jesus. Stand up and repent to God. Bawe egameni lika Jesus Christ. Restoration of families. Restoration of families is an apostolic mandate. Uthixo uyayazi indlela esisokolisa ngayo. Families zethu ezibroken ngayo. I want us to pray now for a restoration of families. Bible ithi phambi kokuyesa buye amazulu azambamba angabuyi uYesu until restoration of all things. I-families is lapho ngoba other apostles and prophets, they are called minister on the family mountain. That Bapinda is so good. Blue mountain, family mountain. Nabanya, we should Luna Swazi. Is the mountain we ignore and we exploit Usatan. And we allow na corner. What I'm a landmark, who call them and call. We have ignored this family mountain. And it is your fault, and it's your fault. And it is sometimes we have ignored this family mountain. Bible iti. They will never gonna be embarrassing man. But because they know it is because the staff on the seal. If in our families, neighbors says we igenesis baba ithi uThera ngokonzithini waphele phuma ezweni laseUri elandela uAbraham eseKhanani kodwa wafela kwaHaran Abraham mastered salvation the family mountain. I want us now to pray for restoration of families. If I ask restore families, I'll restore. Who's gone about Robert Nebandla, family mountain. Did you know that now Chatwayo, the extension left the church? Commander Basau, a godly offspring. Athi bayiclaim athi abantwana bethu ahis indayenza umtshoni ngone xa sithathayo usithathisa wrong sibulale i-family foundations and we compromise singayohlwayi lono until let's condemn people, let's condemn the act elibala sicela uba sidibenanga nayo, let's condemn the uba sidibenanga nayo siyicondemne uba xa kuthathwa ngendlela eBhayibhile. Now njengoba umthetho mininzi nje inje zininzi families ezingamoyiki uThixo and usathana usifumene kule elini
Ngifuna ningame ukuthi xa kwa indlela ongena emtshatweni ungenwe rongo. Ungenwe rongo. But it's wrong already. I want to pray for restoration of families and standardized influence. By bandla niphinde restore influence yalo on this mountain. On this mountain. That's why abantu ayo problem. Nobani ngakani thole a long time of chat, and they celebrate that. And they celebrate that. They celebrate that. They celebrate that. Kapanje kwenhloni. Urojo kwethu on that mountain. Urojo kwethu on that mountain. Ngexesha sizobe sithi Adam have dominion over the fish in the sea, over the beasts in the land, over the birds in the sky. What get by Ati and subdue the air. Kama umhlaba already ubusoroho. Bebe basithi abantu abazane phathele bakwenziwa njani emhlabeni. Sibe sisibonelo. Singatsalwa izindlela zabo. Xa sitsalweyo umuntu ubhethe. I want us now to pray for restoration of families. Nebandla restore on this mountain. Which bandla? Belong on this mountain. Ibandla ngabona abantu bangayithatha ngcono indaba ye-families. Ngaphezu komuntu wonke. Even families equipwa ebandleni how to run families. Xa si-compromise kule area, hey, sibulela umsebenzi kaNkulunkulu. So let's pray for restoration, restore ibandla. Kuba ibandla liphinde lifunction kakuhle in this mountain. Asithandaze. Babegameni lenkosi uJesu Kristu.